estuviera ahí, me tiraría. Ay. Enfoca. Ahí no se enfoca. Ahí está una cabeza, como ven. Me parece una cabeza de la Yuwoki. Pero enfoca. Ahí está, No se enfoca, pero se ve una madera quemándose ahí, miren. Es como si estuviera tan fuerte. Es como si estuviéramos quemándolos. Y bueno, lo voy a acercar. Y me está costando la quemadura. Me dijo que le ha transferido. La quemadura. Ya casi se me cae. Ven, ya. Madre mía, Willy. ¿Cómo se ve normal así? Porque es Willy Rex. Que se está quemando esa madera. Oye, la olla se está quemando, mate. Pero mira la madera, cómo está. Mira abajo la madera. Cambió de la forma, miren. Madre mía, miren. ¿Está quemado esta cosa? Sí, bastantes etapas de madera. Es como si estuviera carbonizando todo. De madera a carbón. De minerales que se colocan, A ver, Mati, ponte de acá. Adelante. Ahí está el Matías. Está salpicando. Ay, se me quema. Una gotita. Una gotita. Aquí hay agua, pero no se ve. ¿Sí? La madera ya se está descubriendo. Como la tierra. ¿Qué pasa si le pones un poquito de agua?